machiner toi mec. Après je vais me lever, c'est parce que je commence à avoir mal aux fesses. J'ai dû prendre un coup ça. Oh, et encore, ça va. Ah ça y est, ça va commencer. Ça va commencer. Là-bas, il ferait mieux d'éteindre. Ils vont éteindre. Ils vont éteindre. Bon, vous êtes délice. Ah, il va faire beau là. Il va être beau. Il va être beau là. Ah, ça y est. Allez, fais péter. Tout explose en même temps. D'abord, il va y avoir les fusils qui vont avertir. Je dirai après, d'accord. Toi aussi tu filmes après? Hein? Tu vas filmer aussi? Est-ce que tu vas filmer aussi? Battement de la vie dans nos poitrines, succession des saisons, des jours, des nuits, un rythme en toutes choses. Accompagnant les travaux des hommes, marteau des forges ancestrales, battage du grain, danse tribale, initiatique, unions ou conflits, les percussions du monde racontent nos civilisations. Le rythme comme réponse à nos humeurs grondantes, sensuelles, festives. Célébrons ensemble ce soir les couleurs des rythmes du monde. Solidarité des peuples au travers de ce qui les rassemble. Je sais que le rouge c'est le deuxième plus fort. C'est je sais pas comment expliquer. Le premier, le plus fort, c'est la fumée blanche. Il y a plusieurs grades dans les couleurs et tout ça.
encore plus fort quand même.